Ég ákvað að stunda nám við Háskólann Reykjavík vegna þess að mér fannst hann vera í miklum tengslum við atvinnulífið, nýjungagjarn og hann virðist standa almennt þétt á bak við nemendur sína, hvort þeir séu búnir í námi eða eru að stunda og einnig er félagslífið öflugt og skemmtilegt. Þannig ég fer á bókasafni. Það rosalega góður staður. Aðstaðan í skólanum almennt góð en þú fær pínu meira næði inn á bókasafni og það dettur maður í námskýrin líka. Þá það skólaræktin. Það besti staðan til að taka smá pásu, fá hreyfinguna og líka bara hanga, spjalla við vinkunum þar. Næ,